Adicias! Vos vau explicar dins aquest tutorial cossi televersa d'imatges sus Wikimedia Commons. Mas do procediment és do mateix se voletz televersar de videos ou de fichiers audios. Wikimedia Commons funciona amb un sistema de categorios e de just categorios que servisson a identificar os imatges. Avètz una categoria plantes, dins la qual hi ha una categoria partidos de plantes, dins la qual hi ha una categoria flux, etc. etc. Vos aconselhi, abans de televersar una sèrie de fotos, de verificar se les categories dins les quals la voletz televersar existisson pla. Per crear una categoria, picatz categorie, en anglès, 12 punts, et le nom de la categorie que voletz crear. Si la categoria existis pas, comment vos prepausa enruche en nou des resultats de recerca de la crear. Clicatz sul ligam. Un cop que setz a crear la categoria, vos cal indicar la ou las categorias dins les quals la recaptatz. Per aquò fa, picatz 12 croquets sobrants, categorie en anglès, 12 punts, le nom de la categoria, 12 croquets fermats. Per causi de categorias, podetz en haver les que són similars. Quand avètz dintrat totes les categories, clicatz sus Publicar la pàgina. Podetz modificar una categoria publicada en clicant sus Modificar en naut a dret. Se vos pausatz de questions, per exemple, cossi classificar de persones en funció de leur nom de família, vos suffís d'en haver cossi en fait los autres. Causi setz una categoria que fas o que voletz fa, clicatz sus Modificar e gaitatz lo tros de codi que vos interessa. Basta pas que de fas o mateix. N'oblidez pas d'enregistrar la pàgina un cop qu'avètz acabat. Se voletz canviar la lengua de l'interfàcia, ho podetz fa en naut a dret. Quand avètz dintrat totes les categories, podetz importar un fichier en clicant sus Importar un fichier. Primer, vos cal causi los fichiers sus votre ordenador. És millor en general d'haver de fotos de grande taille perquè per una impressió papier cal que fagan almenys 1000 pixels de larg ou de naut. Clicatz sus Seleccionar los fichiers multimèdias a partajar e causi set los fichiers. Quand tots els vostres fichiers són cargats, clicatz sus Continuar en bas de la pàgina. Aquí, Wikimedia Commons vos demanda si setz l'autor de les fotos. De fet, podetz televersar sonque de fichiers d'on setz l'autor ou que són lliures de drets. Si setz pas l'autor, vos cal indicar la source, l'autor e la raó per la qual pensatz que aquells fichiers són lliures de drets. Cur avètz tot emplenat, clicatz sus Seguint. És el moment de descriure vostres fichiers. Primer, lor cal balia un títol. Cal saber que dos fichiers poden pas haver el mateix nom. Espera que eu ajusti un número entre parèntesis après el títol. Està bé aconsellat de mettre una descripció. Pot hi haver mantunes descripcions di mantunolem. Eu, al mi milieu de mettre l'anglès en mai de l'occità e del francès,
perché in fin de monde, pi con los nuts claus de la recerca en anglès, restant que las categorias son en anglès. En fi, cal ajustar là ou las categorias di las calos bulets recata l'imatge. Si abets mantun imatges, pescal bulscal de títols, de descripcions e de categorias que són mai o menys dos mateixes, hi ha una funció que copia les informacions de la primera foto a totes les altres. Podeu veure que quan hi ha un petit número, lo fa augmentar automàticament. És força pràctic, que après, abets pas plus qu'à modificar les causes que cal ou tirar les categorias que són entre. Si manca quicon ou qu'un camp és pas emplenat com cal, podrez pas enregistrar les fotos. Un messatge d'error aparecerà en face del camp que és pas correcte. Vos cal fa les modificacions necessàries e tornar a clicar sus Següent. Aquí, vostres imatges són carregats. Ara, los podeu retrobar en los picant dins la barra de recerca. Si vos avisats que hi ha quicon que abets d'oblidat ou que abets fait de pecos, podeu anar sus la pàgina de la foto. Clicat sus Modificar en l'altra dreta e podeu fer los canviaments que cal. Après, vos cal clicar sus Publicar les modificacions. Per canviar les categorias, se pot fer també tot en base de l'imatge. És mai simple. En contra, el títol se pot pas modificar, cal fer una demanda a un administrador de Wikimedia Commons. Ara, vos vau ballar quelques adreços útils per televersar sus Wikimedia Commons. Trobarets a l'adreço que s'affiche a l'écran una lista de les categorias de Wikimedia Commons que pertoquen la cultura occitana. Si vostres fotos concernissin aquella temàtica, és pla d'y anar gaita. De fet, si els fitxers de tot el món són categoritzats d'un biais harmonitzat, seran força mai àgils a trobar. Aquí una nouvelle adreça pes que televersen de fotos de llocs. Si lors coordenades són indicades, seran utilitzades sus OpenStreetMap, la mapa del món col·laborativa. Trobatz l'endret sus la mapa, clicatz sus l'angle de liste, et le site vos prepausarà un codi qu'auretz pas plus qu'à copiar-pegar sus la pàgina de vostra foto. En fi, vos indiqui l'adreça del guide dels utilisators de Wikimedia Commons, que és força mai complet qu'aquest tutorial. Baqui, esperi que tot açò vos aurà ballat l'enveja de participar a aquella aventura que és lo col·laboratiu, et que cadun pourra leu veure vostres obres sus Commons. Merci!